Je suis installée à Paris pour quelques semaines. À la radio, dans le dépouillement du lieu, on joue ce soir « Chose vue », à droite et à gauche, sans lunettes, d'Éric Satie. Et ma pensée voltige dans l'air du lieu. Me mettre à danser, inventer, pour moi toute seule, un mouvement de mémoire autrement qu'avec les mots, qui ce soir résiste. Sentir ce mouvement monter de mes pieds à mes chevilles, à mes mollets, à mes hanches, puis plus haut encore, jusqu'à mon cou, jusqu'à ma tête, jusqu'à ce qu'il m'apparaisse évident que la nudité de ce lieu appelait justement ce mouvement. Mouvement de mémoire, improvisation du corps et du désir autour de quelques pas de base, c'est-à-dire déplacement de la pensée vers le corps, c'est-à-dire irradiation de la pensée à travers le corps tout entier, et forcément au bout du compte, fusion lumineuse des pas et des pensées. Satie, la danse, la mémoire, les mots. Tard ce soir-là, au bord du lac Masquinongé, j'ai 14 ou 15 ans. Et nous dansons, mon oncle et moi. La musique, les ballons dans les arbres et sur la plage, les feux de Bengale, les fous rires, l'alcool, c'est encore l'été, malgré la fin du mois d'août. Et c'est la fête. Un anniversaire de mariage, ça se fête. C'est ce qu'on répète autour de moi depuis le matin, depuis l'arrivée des parents, des amis. On a besoin de le répéter sur tous les tons, d'entendre ces mots-là virevolter dans l'air, dans le trop chaud soleil de ce dernier samedi du mois d'août, et plus tard, dans la chaleur qui insiste, qui colle à la peau, qui donne soif, qui saoule. Une autre bière, Henri. Puis une autre, entre deux plongées dans l'eau bouleuse du lac, à la recherche de quelques fictions équivoques. On arrive encore à s'écarter au bon moment du signe avant-coureur, le gouffre. Et la détresse virevolte dans l'air avant de se glisser au milieu des eaux. On quitte une chaleur pour une autre, mais on sera fatalement, à un moment ou à un autre, ramené au bord, à soi. Corps de noyé étendu sur la plage, surpris de nouveau par la lumière. Apporte-en une autre, Henri, pendant que tout le monde navigue entre deux eaux. Dans ma famille, on se dorlote les uns les autres les jours de fête, car on a peur que le soir tombe, que la nuit survienne trop tôt, que ça s'arrête. La musique, les ballons, les feux, les rires, l'alcool. On a peur de tout. D'être seul, surtout. De finir seul, comme dit ma mère. Et on se dorlote pour oublier qu'on a peur. Pour oublier que ça va finir un jour. Car on le sait que ça va finir un jour. Et peut-être beaucoup plus tôt qu'on ne l'espérerait. Car on est vulnérable dans ma famille, et on le sait. Car on a fini par s'habituer à l'apparition sournoise de la mort. Chaque fois insolente, la mort cogne dur, frappe sans prévenir. Les trous dans la carapace que laissent derrière elle les âmes voyageuses, on ne réussit plus à les compter. Les jours de fête, on voudrait agir comme si de rien n'était. On se laisse gagner par l'innocence. Mais on parle fort, on chante fort et on danse, une bière ou un gin tonic à la main. Tard ce soir-là, tandis que la fête se prolonge, nous dansons, mon oncle et moi. Et mon oncle chantonne, ses pas maladroits, sa bouche entr'ouverte sur ses dents blanches de dentiste, sa voix. L'humour irrésistible de sa voix dans mes cheveux, cette connivence entre nous, ce grain de folie que je reconnais, qui m'émeut, qui me fait sourire, qui d'habitude me donne des ailes. Or, pour nous deux, tard ce soir-là, ça vire vite à la nostalgie. L'humour fuit entre deux pas de danse, mon pied gauche en suspens au-dessus du sol. Je vois venir ce qui vient et soudain, je deviens une femme dans les bras de mon oncle. Une femme grave, celle qui a vu venir, qui sait, Cassandre. Les âmes voyageuses se sont ramassées ici et rôdent autour de nous et je les flaire comme jamais auparavant. Sans doute ont-elles pris l'initiative de s'inviter à la fête et les voilà maintenant qui se faufilent parmi nous, font l'impossible pour passer inaperçus entre tous ces corps qui tanguent, remplis de soleil, de chaleur et de bière. Les âmes voyageuses cherchent des proies faciles,
fragile, gagnée d'avance, sensible à l'odeur sournoise qui émane d'elle, de la mort en elle, capiteuse, nous reconnaissent, mon oncle et moi, bien que perdus au milieu de tous, anonymes, et nous rattrape entre deux pas de danse. Je ne veux pas que ça finisse. Sa tête penche tantôt d'un côté, tantôt de l'autre, mollement roule, perché au bout de son long corps maladroit. Sa tête va et vient sur mes joues, se mêle à mes cheveux et sa voix se métamorphose. Et le grain âcre de sa voix me pénètre, se répand à l'intérieur de moi. Je ne veux pas que ça finisse. Tu comprends ça, toi? Je ne réponds pas. Je le regarde dans les yeux, avec un reste de sourire. Et les âmes voyageuses exaltent leur odeur fauve autour de nous. Je le regarde, attendri, effrayé, comme une femme observe un homme qui a peur, heureuse d'avoir été choisie malgré mon effroi. Et nous continuons de danser. Et je l'aime, avec toute l'ambiguïté de mes 14 ou 15 ans. Ta tante, les enfants, la vie, moi, tout ça. Je ne veux pas que ça finisse. Je ne veux pas mourir, je veux l'éternité, tu comprends? Tu comprends ça, toi? Je ne réponds pas. Comme lui, j'ai peur. Je ne sais pas jongler avec l'éternité. Je suis orpheline depuis toujours, me semble-t-il, et cet oncle est ma folie. Toujours il dérange comme un enfant qui invente, déplaçant légèrement l'ordre des choses pour le pur plaisir de déplacer sous le regard rigide des autres l'ordre des choses. Pour voir aussi, juste pour voir si la terre aura l'audace de se mettre à trembler, à s'ouvrir, de courir à sa perte. Toujours il commente la vie à sa manière, surprenante. Dans le triangle, maison, école, église, où l'humanité est en ordre, il fait tâche. Pas devant les enfants. Ma tante, ma mère aussi, parfois le réprimande. Mais mon oncle continue d'exister à sa guise, souriant, insoumis. Comme s'il croyait que le sens de la vie, de sa vie, ne pouvait jaillir que du désordre ou de la dérision souriante, ou plutôt comme s'il n'avait pas eu d'enfance. L'idée de la fin lui apparaissant tout à fait incongrue, inadmissible, et choisit de camoufler son besoin de consolation sous des dehors d'enfants insolents, ébranlés par la moindre caresse. C'est l'autre père de la maison, l'étranger, le père vivant, celui des enfants de ma tante, celui que je choisis jour après jour, parce qu'il est là, si proche, parce qu'il m'est offert à moi, l'autre enfant de la maison, l'aînée, la plus vieille, comme on dit, et surtout parce que, inconsciemment sans doute, cet enfant si raisonnable, la plus vieille, a choisi un jour la vie, le père vivant, insoumis, contre l'âme voyageuse, le corps inaccessible de l'absent. Grâce à lui, jour après jour, le monde rigide se déplace, bouge autour de moi, fait un pas à gauche, puis un autre encore, chaque fois à gauche. Une accumulation de faux pas qui m'éloigne de la mort. Du moins, à ce moment-là, c'est ce que je veux croire. Mon oncle a ce pouvoir de franchir avec les mots simplement, ce qui fait sourciller ma mère et ma tante, les obstacles qui lui barrent la route. Ce pouvoir d'ouvrir la langue à l'imprévu, de l'amener du côté de cette lumière louche, interdite, qui pourrait faire vaciller le monde, cette lumière qu'on ne voit pas d'ici, qu'on pressent, qu'on imagine à travers sa voix, se levant au loin sur des chemins de traverse. Autour de moi, il est le seul à oser nommer la mort. Je ne veux pas que ça finisse. J'ai 14 ou 15 ans et moi non plus. Je ne veux pas que ça finisse. Il le sait. Et il insiste tard ce soir-là. Il insiste parce qu'il le sait, parce que entre nous, il n'y a pas de faux fuyants. Nous pourrions danser toute la nuit. Le bonheur ne viendrait pas à la rescousse de la mort. Mon oncle,
mon semblable, mon frère. Après, quand la vie se sera arrêtée, il n'y aura plus rien. L'espoir s'en sera allé. Les âmes voyageuses sont un leurre. Nous le savons tous les deux, du moins nous le pressentons. Mais nous nous taisons. Nous taisons cette vérité entre nous et nous dansons. Une dernière danse avant la fin. Oui, une petite dernière avant la fin. Il n'y a pas d'éternité. Et un dernier blues s'évanouit au-dessus de l'eau noire du lac. Bravo. Bravo.